Nyob zoo kuv cov sponsor sawv daws, xyoo no tib neeg coob tshaj plaws thiab kov dej heev kawg nkaus li, xyoo no tsis muaj ntses li txhia xyoo lawm, es kuv thiaj li ua tsis tau khib los rau nej saib thiab. Tsis tas li ntawd los kuv tus kheej kuj tsis tshua xyeej thiab, ua liaj ua teb ntau ntau ces tsis tshua xyeej mus ua khib rau nej sawv daws tau saib thiab. Tab sis kuj ua tsaug ntau ntau rau nej cov uas nej los caum caum kuv thiab los mus txhawb txhawb nqa kuv channel YouTube Hmoob Mes Koom no los txog hnub no thiab. Tiam sis kuv kuj zoo siab ntau rau nej sawv daws hais tias nej los pab txhawb nqa kuv, los pab caum kuv los txog hnub no thiab. Tam sim no lawm tod kuv xyeej lawm thiab kuv yuav rov qab los ua kom zoo saib tshaj qub rau nej sawv daws tau saib thiab na. Mas nej txhob rawm me siab, kuv kuj tseem yuav ua thiab. Xyoo no ces tsis muaj ntses lawm na, muaj cov me me li nej tau pom no xwb. Tej ntug dej ntug hav no pheej muaj tej tsob paj zoo li no. Tej zaum yog tawg tag lawm, tab sis nws txi tau ib co txiv zoo nkauj li no ua ib txoj sab li no los. Tam sim no ces yog lub caij 9 hli ntuj xyoo 2566 na. Mas ob hnub no los cov txiv no kuj siav siav poob poob rau hav dej kawg nkaus, tiam sis tsis tshua muaj ntses na. Txawm poob lawm los yog tsis tshua muaj ntses li no ces yeej nuv tsis tshua tom thiab, tsuas tom tej tus me me li nej tau pom no xwb. Tsis muaj ntses loj na, xyoo no yeej tsis muaj ntses tiag tiag li lawm. Tiam sis nej tsis txhob me siab na. Hnub puav no lub 10 hli ntuj mas tej zaum kuv yuav mus nuv rau sab Kam Phees Phej los yog nraum tus dej uas Xa Mam Khiv. Nraud tej zaum muaj na, tej zaum tseem tsis muaj loj loj los luaj caj npab plab hlaub tej ntawd xwb yuav muaj tej nyuag tus thiab, ces kuv yuav mus ua sab nraud thiab nuv sab nraud los rau nej sawv daws tau saib na. Mas kuv yuav ua kom zoo saib tshaj no thiab yuav nuv kom tau ntau tshaj no rau nej sawv daws tau saib. Tam sim no kuv kuj tsis xyeej thiab ces los mus nuv tau ob peb nyuag tus li no xwb, lam muab ua dog ua dig li no rau nej saib xwb. Nej tsis txhob xav li cas thiab, lam saib hnub puav no tej zaum kuv yuav ua dua kom zoo tshaj no thiab na. Ntawm no kuj tau kiag ib tug lawm thiab na. Tus no kuj luaj plab hlaub nyob thiab. Mas kuj tsis muaj ntses na, cov luaj li no mas kuj tau tsawg tsawg xwb na, xyoo no tau ob tug nkaus xwb, luaj li no xwb. Ntawm no yog cov txiv cev taub uas loj loj ntawm na, twb poob tag lawm ces rov qab txi dua ib phom me me luaj li no lawm na. Hnub no kuv tsis yog tuaj ib leeg xwb na, hnub no kuv coj ob tug me nyuam tub nrog kuv tuaj thiab. Tej chaw no yog tej qub chaw uas tsaib no nuv tau cov loj loj na. Yeej yog tej qub chaw ntawd xwb tab sis xyoo no nuv tsis tom li lawm na, nuv tom tej nyuag tus me me li no xwb. Xyov yog muaj thiab tsis muaj mas kuj tsis paub na. Peb teb chaws no ntawm tej ntug dej ntug hav pheej muaj cov paj qhaus no tawg liab pes vog ob hnub no na, yeej tseem muaj na. Ntawm no kuj yog ib tug me nyuam tub thiab na, nuv tau kiag ib tug me me luaj peb nti lawm. Yeej tsis txaus rub li na. Xuas tej pas no nuv ces ntses me me li no xwb ces yeej rub yeej tsis hnyav hlo li, cia li nqa hlo los li no lawm xwb na. Tsis loj li na, me me xwb na. Tej zaum ntshe yog tsis muaj ntses lawm na. Tsis tag li ntawd xwb, ntawm tej ntug dej no mas kuj muaj cov paj no na. Kuv yuav khaws rau nej saib na. Ob lub no na, lub loj yog cov paj uas meb nyas na, ho lub me sab tom uas xaib mus no, lub me no yog cov paj dab xias chaw qes na. Nyias muaj nyias ntoo na, tab sis nws txawj kiv ib yam nkaus thiab tawg lab xa nas yuav xav sib thooj na. Txawj kiv na, kiv laib zoo nkauj kawg nkaus na, thaum poob los mas kiv zoo nkauj kawg nkaus na. Ntawm no kuj yog kuv ob tug me nyuam nuv kiag thiab na. Tej pas dej no mas zoo kawg nkaus li na, tiam sis xyoo no nuv yeej tsis tom ib tug loj li lawm na. Tom tej tus me me li no thiab xwb na. Tsis muaj ntses li tiag tiag na. Tej ntug dej ntug hav no mas yeej muaj paj ntau tsav ntau yam los puas yog tej txiv uas txawv txawv uas tsis tau pom dua muaj ntau heev na. Tej yam kuj paub lawm, tej yam kuj tsis tau paub tsis tau pom dua li thiab. Cov no no mas ib txhia hu ua txiv ko tshob los ua cas no na. Tiam sis peb kuj tsis paub tias lub npe tiag tiag hu li cas thiab, hnov luag hais li ntawd xwb na. Saib na, ntawm no kuj tau kiag ib tug me me lawm thiab, tiam sis tsis loj li na. Dej kuj nro tsis tsawv, tab tom huv nuv thiab xwb, tiam sis yog vim li cas nuv tsis tom hlo li na. Hnub no ces kuj nuv tau nyog plaub tsib rau tus, muaj ob peb tug me li no, tab sis tau ob tug luaj plab hlaub na. Yeej tsis tau ntses li na. Nyob zoo kuv ib tsoom phooj ywg sawv daws, kuv daim clip video ua nuv ntses xyoo no kuj tsuas los xaus tso tseg txij li no xwb. Vam thiab cia siab hais tias peb haj tseem yuav sib ntsib dua nyob rau daim tshiab tom ntej no. Sawv daws nyob zoo.